Ողջոյն ձեզ, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յոյսով որ ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Օր մը նախակրթարանի ուսուցչուհիներէն մէկը աշակերտներուն կ'ըսէ, որ «Ի՞նչ կ'ուզեմ Աստուծմէ» թեմայով շարադրութիւն մը գրեն։ Եւ այս ուսուցիչը դասապահէն ետք շարադրութիւնները կը հաւաքէ։ Իրիկունը, երբ տունը նստած առանձին շարադրութեան տետրակները կը սրբագրէր, յանկարծ աշակերտի մը տետրակը կարդացած ատեն խիստ կը ցաւի, կը բարկանայ, կը նեղանայ եւ կը սկսի արցունքները աչքերէն թափիլ։ Այդ ժամանակ ներս կը մտնէ իր ամուսինը եւ տեսնելով իր կնոջ արցունքը, լալը, կ'ըսէ. «Ով կին, ինչո՞ւ կու լաս, խե՞ր է, ի՞նչ պատահած է»։ Եւ այս ուսուցչուհին աշակերտի մը տետրակը կ'երկարէ իր ամուսնուն եւ կ'ըսէ. «Կարդա»։ Եւ ամուսինը հետեւեալը կը կարդայ, աշակերտին շարադրութիւնը. «Աստուած իմ, քեզմէ տարօրինակ խնդրանք մը ունիմ։ Կը խնդրեմ, որ չմերժես։ Կ'ուզեմ, որ ես հեռատեսիլ դառնամ, ինծի հեռուստացոյցի վերածէ, որպէսզի կարողանամ մեր տունի հեռատեսիլին տեղը բռնել եւ ընտանիքի բոլոր անդամները իմ շուրջս հաւաքել, ու երբ ես խօսիմ, երբեք իրենք չառարկեն կամ չմիջամտեն եւ կէս չձգեն իմ խօսակցութիւնս, այլ լսեն իմ բոլոր ըսածներս։ Ով Տէր, շատ մեծ խնդրանք չունիմ քեզմէ, սակայն շատ կը ցանկանամ, որ անպայմանօրէն ինծի հեռատեսիլի վերածես, որպէսզի նոյնիսկ երբ հայրս յոգնած տուն գայ, գոնէ իմ հետս ժամանակ անցնէ, կամ նոյնիսկ իմ մայրս չանտեսէ զիս, այլ գայ իմ դիմացս եւ ինծի հետ ժամանակ անցնէ։ Շատ կը խնդրեմ, Տէր, կ'ուզեմ անոր տեղը, հեռատեսիլին տեղը գրաւել, որպէսզի բոլորին կեդրոնական ուշադրութեան առարկան ես ըլլամ։ Մի մերժեր իմ ցանկութիւնս, ով Տէր, եւ այս խնդրանքս կատարէ»։ Երբ ամուսինը կը կարդայ այս շարադրութիւնը, կ'ըսէ. «Խեղճ տղայ, որքան սրտի մէջ ցաւ կայ եւ որքան այլ անոր ծնողները չեն գիտեր ինչպէս պիտի վերաբերին անոր հետ։ Խեղճ տղայ»։ Եւ կինը իր արցունքները չկարենալով աւելի զսպել, յորդահոս արցունքներու մէջ կը դառնայ եւ իր ամուսինին կ'ըսէ. «Այս աշակերտը մեր զաւակն է, մեր զաւակին շարադրութիւնն է այս մէկը»։ Սիրելի ծնողներ, այսօր կը հաւատամ, որ բոլորիդ կեանքը վազքի կեանք է, բայց յիշեցէք, որ Աստուած ձեզի զաւակներ տուաւ, որ դուք զանոնք կրթէք, անոնց փոխանցէք հոգեւոր, քրիստոնէական, մաքուր, առողջ դաստիարակութիւն։ Ցաւը այն է, սիրելիներ, որ ծնողներ այնքան վազքի մէջ են, որ իրենց զաւակներու հետ ժամանակ անցնելու ժամանակ չունին։ Ո՞վ պիտի անցնէ ձեր զաւակներուն հետ ժամանակ։ Ո՞վ անոնց ճշմարիտ ճամբաներու մէջ պիտի առաջնորդէ։ Սիրելի հարազատներ, կը մտածէք, որ աշխատինք, մեծ գումար հաւաքենք, որ մեր զաւակներուն ապագայ ժառանգութեան համար կտակ ձգենք։ Ձեր զաւակները ապագայ ժառանգութեան կտակի պէտք չունին, որքան ձեր այսօրուան գուրգուրանքին, խնամքին։ Այսօր ձեր զաւակներուն հետ ժամանակ անցուցէք, սիրելիներ։ Եթէ կ'ուզէք վաղը ձեր զաւակները իրենց ծնողները յարգեն, անոնց արժէքը իմանան, պէտք է այսօրուընէ կրթէք, պէտք է այսօրուընէ անոնց հետ սէր, յարգանք, նուիրում ցուցաբերէք եւ անոնց հետ ժամանակ անցնէք։ Յիշեցէք, ինչ որ ցանէք, այն կը հնձէք։ Այսօր ձեր զաւակներուն մէջ սէր ցանեցէք, գուրգուրանք ցանեցէք, թող ձեր զաւակները անտեսուած չզգան, սիրելիներ։ Չկարծէք, որ պէտք է ուրախ ըլլաք, երբ ձեր զաւակը առանձին սենեակ քաշուած է համակարգիչին դիմաց կամ հեռախօսին վրայ։ Ամենէ սարսափելի բանն է, սիրելիներ, ատիկա, որովհետեւ չէք գիտեր, որ ձեր զաւակները ինչ աշխարհի մէջ մտած են, որոնց հետ հաղորդակցութեան մէջ են, ինչեր կը կատարուի անոնց հոգեկանին մէջը։ Դուք պէտք է հսկէք անոնց վրայ։ Դուք պէտք է հսկէք անոնց կեանքին վրայ, համակարգիչին վրայ, հեռաձայնին վրայ եւ ամէն ինչի վրայ։ Եւ անոր փոխարէն ոչ թէ պէտք է անտեսէք ձեր զաւակները, որպէսզի ձեր գործերը կատարէք, ոչ թէ պէտք է բարկանաք ձեր զաւակներուն վրայ, այլ սրբութեամբ զանոնք կրթէք, որպէսզի, սիրելիներ, անոնք լաւ մարդ դառնան։ Նապոլէոնը, Ֆրանսայի մեծ կայսրը, ըսած է. «Եթէ կ'ուզէք լաւ սերունդներ ունենանք, ապա մեզի լաւ մայրեր տուէք»։ Նոյնպէս, սիրելիներ, եթէ կ'ուզենք մեր ազգին մէջը առողջ սերունդներ ունենալ, ապա մեզի հարկաւոր են լաւ ծնողներ, ծնողներ, որոնք սէր, գուրգուրանք կը տրամադրեն իրենց զաւակներուն, ծնողներ, որոնք ամբողջ իրենց ժամանակը իրենց զաւակներուն կը յատկացնեն, նոյնիսկ երբ յոգնած են, նոյնիսկ երբ տրամադրութիւն չունին։ Հետեւաբար, եկէք ասկէ վերջը, սիրելիներ, այսօրուընէ սկսեալ ձեր կեանքը փոխեցէք, երբ տուն կը գաք, երբ գործէն կը վերադառնաք, երբ աշխատանքները կը վերջացնէք, մի անտեսէք ձեր զաւակները, այլ անոնց հետ օրհնեալ ժամեր անցէք։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ եւ ձեր զաւակներու կեանքին մէջը հոգեւոր փոփոխութիւն ըլլայ, թող տեսնեն, որ իրենց ծնողները որքան սիրով, գուրգուրանքով իրենց հանդէպ կը վերաբերին, որպէսզի երբ մեծնան, նոյնը փոխադարձեն իրենց ծնողներուն։ Աստուծոյ առատ օրհնութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ։ Օրհնեալ ըլլաք։